Peb yuav thov Vajtswv ua ib ke, peb yuav nyeem Vajtswv txoj lus. Vajtswv, me yog peb ua tsaug rau koj, peb tuaj rau koj lub tuam tsev ntawm no Vajtswv. Thov koj foom koob hmoov rau koj txoj lus thiab koj pub lub tswv yim pub rau peb tau kawm koj txoj lus ua ib ke. Lub sij hawm no me yog thov thiab tawm los ntawm peb tus Tswv Yexus koj lub npe ua zoo kawg nkaus, ua tsaug rau koj. Amees. Nyob zoo peb cov ntseeg sawv daws txhua tus huv tib si. Ntawm no mas peb yuav qhia Vajtswv txoj lus, thiab yuav qhia txog Vajtswv lub koob lub npe txoj moo zoo tawm thoob plaws rau hauv YouTube, thoob plaws mus rau hauv lub ntiaj teb ntawm no kom sawv daws tau hnov Vajtswv txoj lus, thiab tau hnov thiab tau pom Vajtswv txoj lus qhov tseeb. Lub ntsiab Vaj Lug Kub hnub no peb yuav kawm ntawm no hais txog Vajtswv lub hwj chim uas, hais txog Vajtswv lub hwj chim uas ntiab dab tawm, kom peb sawv daws txhua leej txhua tus tseem seeb zoo thiab, ua thiab zoo mloog thiab ua thiab zoo saib ntawm Vajtswv lub hwj chim no, Vajtswv ho muaj hwj chim zoo npaum li cas, dab ho zoo li cas thiab. Mas yog li no mas peb yuav tau los saib Vajtswv txoj lus, peb yuav tau los kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Ho peb lub caij nyoog no kuj tsis muaj ntev tsis muaj ntau thiab, kuj muaj tsawg tsawg xwb. Mas yog li no mas peb muaj ob tom Vaj Lug Kub li no lawm mas yuav tau xej lub sij hawm kawg kiag. Vajtswv txoj lus nyob rau Malakaus tshooj 16 nqe 17 mus. Peb nyeem thiab peb saib ua ib ke nws hais li no hais tias, cov neeg uas ntseeg kuv, lawv yuav muaj hwj chim ua tau tej txuj ci tseem ceeb. Thaum lawv tuav kuv lub npe ntiab dab, dab yuav tawm, lawv yuav txawj hais tej lus txawv txawv. Nyob rau Mathais tshooj 12 nqe 28 nws hais li no hais tias, yog kuv siv Vajtswv tus Ntsuj Plig ntiab dab tawm, mas Vajtswv lub hwj chim, mas Vajtswv lub teb chaws twb los txog nej lawm. Haleluyas. Amees. Vajtswv phau Vaj Lug Kub tam sim no pauv lawm, tsis zoo li phau qub lawm, tsis zoo li phau nej yuav dhau los lawm. Cov Vaj Lug Kub tshiab tam sim no mas luag yeej qhia hauv tias lawv pauv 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 cov lus tshiab tas. Qhia nej paub li ntawd na. Thaum muaj tej lo lus txawv li tej lo lus li no mas txawv phau Vaj Lug Kub nyob hauv lawm es muab qhia rau sawv daws paub. Ib tsam nej ho tsis paub, yog nej hais tias ua cas phau Vaj Lug Kub xib hwb qhia ho hais li ntawd, peb phau cas ho txawv xib hwb phau thiab. Mas yog li no cov Vaj Lug Kub tam sim no lawv ua txawv lawm, lawv pauv cov ntsiab lus tej lo lus tej lo lus, lawv yeej qhia li no lawm, ces kom peb to taub li no. Qhia Vajtswv txoj moo zoo, lub sij hawm Tswv Yexus sawv rov qab los, sawv lub qhov tuag rov qab los, Tswv Yexus los nrog cov thwj tim nyob tau 40 hnub. Lub sij hawm ntawd, lub sij hawm thaum Tswv Yexus sawv rov qab los ntawd, Tswv Yexus los qhia rau cov thwj tim hais tias, kom ib tug thwj tim, phau nej phau qub phau tas los mas nws tias qhia rau 12 tug thwj tim, tab sis lawv muab pauv lawm lawv tias qhia rau 11 tug thwj tim, rau qhov ib tug twb ntxeev siab ces ib tug twb poob ntug tawg. Ces yog no ces lawv phau Vaj Lug Kub no lawv muab ua 11 tug, yeej yog qhov tseeb lawm. Nws los qhia rau 11 tug thwj tim hais tias nej yuav tsum mus qhia kuv txoj moo zoo thoob plaws rau lub ntiaj teb ntawm no kom lawv tau hnov. Lawv tau hnov kuv txoj moo zoo thiab lawv tau hnov kuv txoj kev cawm dim, lawv tau hnov thiab kom lawv tau paub hais tias kuv yog tus Cawmseej Yexus. Mas Tswv Yexus tau los qhia txoj moo zoo li no rau sawv daws, kom sawv daws paub, sawv daws pom tau hais tias Tswv Yexus yog peb tus Cawmseej tiag tiag, kom cov thwj tim muab txoj hauj lwm no rau cov thwj tim ua, kom cov thwj tim cia li mus nrhiav 12 tus thwj tim, mus nrhiav cov neeg no los ntseeg Vajtswv, kom cov uas tsis tau ntseeg Vajtswv los kom muaj dab lawb tawm mus los ntseeg Vajtswv, txiav txim siab los cuag tus Tswv Yexus. Yog hais tias tsis txiav txim siab los cuag Tswv Yexus, nqe Vaj Lug Kub ntawd hais tias tus uas tsis ntseeg Vajtswv, tus ntawd yuav raug txim. Vaj Lug Kub meej meej li no. Mas yog li no thiaj li muab cov Vaj Lug Kub no coj los nyeem thiab qhia rau peb hais tias, yog li ntawd mas cov uas ntseeg kuv lawm, nws Cov uas ntseeg kuv lawm mas lawv yuav muaj hwj chim ua tau tej txuj ci tseem ceeb heev. Mas thaum lawv tuav kuv lub npe, ntiab dab mas dab yuav tawm, lawv yuav txawj hais tej lus txawv txawv. Ntawm Tswv Yexus lub npe muaj hwj chim loj kawg nkaus. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau Vajtswv txoj lus hnub no peb tau kawm ua ib ke. Before, xib fwb Vam Meej tus Vajtswv yog tus uas zoo kawg nkaus li. Peb thov Vajtswv ntiab tej dab uas yog raug dab tuaj rau tes rau taw yuav mus ua tsov lawm, peb tus Vajtswv muaj hwj chim kho tau cov tib neeg no zoo tib si. Peb thov Vajtswv, tuav Vajtswv lub npe muaj hwj chim ntiab tej dab uas raug dab ntxoog dab tsov si los Vajtswv ua tau tag nrho tib si li. Tsis tas li ntawd, Vajtswv, peb tuav Vajtswv lub npe lub hwj chim ntiab kho cov neeg uas luag rau dab tom es ua rau nws nplaig txhav, ua rau nws nim no uas tes taw txhav tsis muaj zog los cov no zoo tag nrho tib si. Peb tuav Vajtswv lub npe lub hwj chim ntiab cov neeg uas muaj mob zoo li no es zaum wheelchair xwb los lawv muaj wheelchair tshem tawm tib si li, lawv mus tau kev li thiab. Yog li no mas peb thiaj li muab Vajtswv txoj moo zoo no tshaj moo zoo tawm lawm hais tias tus uas ntseeg Vajtswv lawm nws muaj hwj chim heev. Tus uas ntseeg Vajtswv lawm ua kev cai raus dej lawm, mas cov ntseeg Vajtswv uas txawj ua kev cai raus dej lawm, lawv txhua tus cov ntseeg mas muaj hwj chim kawg nkaus li ntawd. Qhia rau nej paub li no. Tsis tas li ntawd xwb, lawv tseem txawj hais tau tej lus txawv txawv thiab Vajtswv tseem pub ntau ntau yam tej txuj ci tseem ceeb kawg nkaus pub rau tib neeg thiab rau cov ntseeg Vajtswv. Mas yog li no, txoj moo zoo hnub no, xib fwb Xas Thos muab qhia tawm thiab tshaj tawm lawm hais tias txhua tus uas ntseeg Vajtswv lawm, tsis hais cov lus txawv txawv, cov tsis hais lus txawv txawv los xab maim tam sim no mas zoo li txhua leej txhua tus muab nrug pis tag nrho tib si li. Yav 20 xyoo dhau los lawm mas zoo li yog tsuas yog cov muaj ntsuj plig hais lus txawv txawv mas thiaj ntiab tau dab xwb, tab sis tam sim no Vajtswv tus ntsuj plig los nyob ze ze li lawm mas Vaj Lug Kub nyob rau Mathais tshooj 12 nqe 28 no nws hais tias, yog kuv siv Vajtswv tus ntsuj plig ntiab dab tawm mas Vajtswv lub teb chaws twb los txog nej lawm. Cov lus ntawm no yog ib co lus tseem ceeb kawg nkaus li uas peb txhua tus yeej tsis tau hnov dua, yeej tsis tau pom dua, yeej tsis tau paub dua ib zaug kiag li. Tab sis hnub no koj paub lawm, koj hnov lawm, koj cia li khaws thiab cia li cia siab, cia li los ntseeg tus Tswv Yexus. Vaj Lug Kub hais tias yog peb ntseeg Vajtswv, Vajtswv pub hwj chim ntau yam txuj ci rau peb yuav siv thiab peb yuav ua kawg nkaus. Lwm nqe Vaj Lug Kub qhia hais tias yog peb ntseeg Vajtswv lawm mas peb tseem yuav muaj hwj chim ua tej txuj ci tseem ceeb ntau tshaj thaum ntau dua Tswv Yexus nyob Tswv Yexus ua thiab. Mas Vaj Lug Kub no qhia meej meej thiab tseeb tseeb nyob rau hauv Mathais tshooj 12 nqe 28 no hais tias, nej txhua tus uas ntseeg kuv lawm es nej muaj cai siv, nej muaj power, nej muaj cai siv kuv tus ntsuj plig kho mob, muaj cai siv kuv tus ntsuj plig ntiab dab tawm, mas txhais tau hais tias Vajtswv lub teb chaws twb los txog koj lawm ntag. Mean hais tias lub teb chaws ntawd yog koj lub, Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej yog koj li. Txoj sia uas Vajtswv pub rau koj ntawd uas yog Vajtswv tus ntsuj plig ntawd, txhais tau hais tias los txog koj lawm. Mas yog no mas cov ntseeg sawv daws mov thiab tshua thiab hlub ntawm Tswv Yexus lub npe, nej puas zoo siab thiab? Nej puas zoo siab qhov tias Vajtswv pub hwj chim rau nej, pub txuj ci rau nej ua ntau yam kawg nkaus, nej muaj peev xwm ntiab tau dab tawm tag nrho tib si li. Nej muaj peev xwm ntiab tau dab tawm tag nrho tib si. Thaum koj siv tau Vajtswv tus ntsuj plig ntiab dab tawm ces txhais tau hais tias Vajtswv lub teb chaws los ze deb los nqis kawg nkaus rau koj. Yog li no mas xib fwb thiaj tau qhia tau hais tias 20 xyoo dhau los mas tsuas yog cov ntseeg Vajtswv txawj hais lus txawv txawv thiaj muaj hwj chim ua tau tej txuj ci tseem ceeb uas yog Tswv Yexus pub xwb. Tab sis tom qab ntawd los mus tsis ntev no ces cov ntseeg Vajtswv cov lawb dab lawm xwb los lawv muaj peev xwm ua thov tau Vajtswv tej hwj chim tej txuj ci tseem ceeb los rau lawv tag nrho tib si. Txhais tau hais tias koj yog ib tug uas yuav mus rau Vajtswv lub teb chaws. Koj yog ib tug uas dim rau hauv lub ntiaj teb no mus rau Vajtswv lub teb chaws. Ces txhais tau hais tias Vajtswv lub teb chaws thiab Vajtswv tus ntsuj plig los nyob tim koj kawg nkaus li. Los nyob tim koj kawg nkaus. Lub ntuj ceeb tsheej nyob ze koj thiab ze peb kawg nkaus li. Vajtswv tus ntsuj plig los kav koj lub siab thiab los nyob thiab pub hwj chim rau koj ua tej txuj ci tseem ceeb kawg nkaus li lawm ntag, ces koj ntiab tau dab qhov no nws mus mob lus tag nrho tib si. Yog koj tsis ntseeg Vajtswv, koj puas ntiab tau dab? Tsis lam ntiab tau dab yooj yim na. Nej twb pom tias Xakevayas xya leej tub ntiab dab vim lawv tsis ntseeg Vajtswv. Lawv pom cov xib hwb ntiab dab, pom Paulus thiab Petus ntiab tau dab xwb ces nws cia li mus tuav Yexus lub npe ntiab dab xwb. Vim lawv tsis muaj txoj kev ntseeg, vim lawv tsis muaj Vajtswv tus ntsuj plig. Dab twb muab lawv khawb, muab lawv chua, ua lawv siab koob hlab tag nrho tib si. Mas yog li no thiaj li tau muab Vajtswv txoj lus ntawm no coj los qhia rau peb txhua tus hais tias Vajtswv lub hwj chim thiab tej txuj ci tseem ceeb uas Vajtswv pub rau peb no yooj yim rau peb siv kawg nkaus yog peb ntseeg Vajtswv lawm tiag tiag. Yog peb ntseeg Vajtswv lawm tiag tiag, yeej yooj yim rau peb siv, yooj yim rau peb kawg nkaus, yooj yim rau peb ntseeg tus Tswv Yexus kawg nkaus. Peb tus Vajtswv li no mas nws tsis nyuaj hlo li, nws yooj yim rau peb ntseeg kawg nkaus. Txoj sia thiab lub ntuj ceeb tsheej, Vajtswv yooj yim rau pub rau peb kawg nkaus li thiab. Mas yog li no, Vajtswv txoj lus ntawm no thiaj li qhia meej meej thiab qhia tseeb rau peb hais tias cov ntseeg sawv daws, nej txhua tus muaj hwj chim, muaj peev xwm siv tau Vajtswv tus ntsuj plig kho tib neeg muaj mob, ntiab tau dab tawm tib si. Tsuas yog cov ntseeg Vajtswv tiag tiag lawm, muaj tus Tswv Yexus lub hwj chim, muaj tus Tswv Yexus tus ntsuj plig nyob hauv koj lub siab tiag tiag lawm ces koj yeej siv tau, koj yeej ua tau tag nrho. Yog no Tswv Yexus xya caum ob tug thwj tim mus qhia Vajtswv txoj moo zoo, Tswv Yexus pub hwj chim rau lawv tag nrho tib si. Tswv Yexus hais, cov thwj tim pom tau tias cov neeg tsis ntseeg Vajtswv los cia li tuav Tswv Yexus lub npe ntiab dab los dab kuj tawm thiab. Es cov thwj tim thiaj li hais rau Yexus tias, Xib fwb, peb mus pom cov neeg tsis ntseeg Vajtswv mas lawv tseem siv koj lub npe ntiab dab tawm dab tawm tawm, peb tseem txwv tsis pub lawv tuav koj lub npe ntiab dab thiab. Yexus tias, Tsis txhob ua li ntawd, twb yog lawv ntseeg kuv lawm lawv thiaj ntiab tau dab li ntawd. Kwv tij sawv daws, peb tus Vajtswv ntawm no tsis yog Vajtswv, tsis yog Vajtswv cuav, tsis yog npau suav lossis ua yog toog xwb. Tab sis qhov tseeb tseeb yeej tshwm sim rau peb lawm. Qhov meej meej yeej tshwm sim rau peb lawm. Lub ntuj ceeb tsheej uas peb lub qhov muag tsis pom, phau Vaj Lug Kub hais txog peb cia siab rau xwb los yeej tshwm sim rau peb lawm. Mas yog li no thiaj tau muab Vajtswv txoj lus hnub no coj los rau peb kawm ua ib ke, coj los peb saib ua ib ke. Nyob rau Yauhas tshooj 15 nqe 16 hais tias, Tsis yog nej xaiv kuv, tiam sis yog kuv xaiv nej, thiab tsa nej cia kom nej mus txi cov txiv uas yuav nyob mus ib txhis. Yog nej tuav kuv lub npe, thov kuv Txiv pab pub ib yam dab tsi rau nej, nws yuav pub yam ntawd rau nej. Muaj ib txhia cov ntseeg Vajtswv, lawv tseem hais tias tos nej ntiab tau dab tawm thiab nej kho tau mob zoo los yog vim qhov nej khoom Vajtswv ne, nej npaj qhab Vajtswv ne. Luag hais, tab sis tsis yog npaj qhab, tsis yog khoom, tiam sis yog ua raws li Vajtswv txoj lus hais. Yauhas tshooj 15 nqe 16 no yeej qhia meej meej hais tias, yog nej tuav kuv lub npe, nej tuav kuv Txiv lub npe, thov ib yam dab tsi pub rau nej ces kuv Txiv yuav pub yam ntawd rau nej xwb xwb. Koj puas cia siab li ntawd? Ntseeg Vajtswv, qhia rau koj paub hais tias koj yuav tsum cia siab hais tias tsis yog peb npaj qhab Vajtswv, tsis yog peb khoom Vajtswv, tab sis Vajtswv txoj lus yeej hais li ntawd ces peb noob neej tsis muaj peev xwm. Peb yuav tsum tuav Tswv Yexus lub npe thiab Leej Txiv Huab Tais Ntuj lub npe es kom muaj hwj chim, muaj power, muaj hwj chim, peb thiaj ntiab tau dab kho tau nws. Qhov no yog qhov tseem ceeb rau peb sawv daws, mas tsis yog peb npaj qhab peb khoom na, tiam sis peb ua raws li Vajtswv txoj lus thiab peb ntseeg raws li Vajtswv txoj lus tseeb, Vajtswv tau ua los lawm. Mas tsis yog, Vaj Lug Kub no qhia tias tsis yog peb xaiv Vajtswv, tiam sis yog Vajtswv ntseeg peb no, es Vajtswv xaiv peb. Vaj Lug Kub hais li cas rau Anplaham? Vaj Lug Kub qhia rau Anplaham hais tias tos Vajtswv xaiv Anplaham los yog vim rau qhov hais tias Anplaham ntseeg Vajtswv. Nws ntseeg Vajtswv hauv nws lub siab xwb ces Vajtswv twb paub. Nws ntseeg hauv nws lub siab nrog Vajtswv, koj txawm tsis tau mus church, tsis tau lab dab los puas chawj, tab sis mas yog koj ntseeg Vajtswv, koj tsis tawm tsam Vajtswv, koj tsis tawm tsam cov ntseeg ces ib hnub Vajtswv yuav xaiv koj xwb xwb ntag. Ib hnub Vajtswv yuav rub koj rov rau Vajtswv lub xub ntiag. Vajtswv yuav hais lus zoo rau koj, Vajtswv yuav pub Vajtswv tus Ntsuj Plig rau koj, Vajtswv yuav pub tej txuj ci tej hwj chim tseem ceeb, tej txuj ci tseem ceeb rau koj tau ua thiab koj tau siv cia. Povlauj yog li cas? Vim Povlauj tsis ntseeg Vajtswv mas Povlauj mus thov ntaub thov ntawv mas tsim txom cov ntseeg mas muab cov ntseeg tua lwj ua liam tua pov tseg. Ua cas muaj ib hnub na ua cas Tswv Huab Tais Yexus hu Povlauj ntag. Nej paub los? Cov neeg siab phem, cov neeg siab tawv tawv tawm tsam cov ntseeg no mas Vajtswv tseem cawm nws, Vajtswv tseem hlub nws, Vajtswv tseem yuav pub txoj sia rau nws. Yog li no Vajtswv paub tias Povlauj yog ib tug tawv heev li, Vajtswv thiaj li hu Povlauj los, ua Povlauj poob nees tag, ua Povlauj dig muag tag, kom Povlauj cia li mus cuag cov tub txib, cia li mus cuag Petus nyob puag nram Yaupe. Es coj Povlauj mus cuag Petus mas Petus yuav thov Vajtswv kho nws lub qhov muag mas nws thiaj yuav zoo lauj. Yog li ntawd Povlauj thiaj taug kev mus puag nram Yaupe mus ntsib Petus, mus txhos caug ntawm Petus, Petus thiaj thov Vajtswv pab rau nws lub qhov muag thiaj pom kev. Nws pom kev no ces nws ntseeg Vajtswv tuaj ntawd lawm. Nws pom Povlauj ntseeg, Povlauj pom kev yog Povlauj ntseeg tias muaj Vajtswv tiag lauj, Vajtswv thiaj li xaiv Povlauj los ua ib tug thwj tim ntawm Yexus. Vajtswv thiaj pub tej txuj ci loj thiab tseem ceeb rau Povlauj. Povlauj muaj lub siab toob siab tawv, Povlauj thiaj li muaj peev xwm mus qhia Vajtswv txoj moo zoo mus thoob plaws rau sab teb chaws Europe, mus rau sab teb chaws Asia tag nrho tib si. Cov yeeb ncuab lub teb chaws twg yeeb ncuab Povlauj mus tag nrho tib si, Povlauj tsis ntshai. Cov yeeb ncuab es ua rau tawm tsam Tswv Yexus, tawm tsam cov ntseeg heev heev, Povlauj mus ntag yog lub nroog hloov ntag. Nim no phau Vaj Lug Kub no lawv thiaj li muab sau ua Povlauj me ua lub nroog hloov. Lub nroog hloov no yog Povlauj muaj peev xwm mus qhia cov neeg Italis, cov neeg Loos. Cov neeg Loos no yog cov neeg uas tsis ntseeg Vajtswv li. Povlauj thiaj muab Povlauj txoj sia mus theej kiag rau lub nroog Loos ntawd, es nim no Povlauj mus qhia txoj moo zoo thoob plaws lub nroog Loos no ces cov neeg Italis no los ntseeg Vajtswv tag nrho tib si li. Povlauj txoj sia thiaj tu, Povlauj thiaj tuag nyob cov nroog Loos, cov Loos no thiaj li tsim txom Povlauj txoj sia tu, muab Povlauj faus rau ntug kev nyob rau lub teb chaws Loos ncauj kev. Txhua leej txhua tus yuav nkag rau no yuav tsum mus hawm Povlauj rau. Yog li no thiaj li muab txoj moo zoo no qhia thoob plaws rau peb txhua leej txhua tus tau hnov thiab tau pom tias koj nyob rau lub teb chaws twg, koj nyob rau qhov twg, yog koj tab tom saib, tab tom mloog, tab tom mloog xib fwb qhia Vajtswv txoj lus ntawm no, koj txhob ua siab deb, koj cia li los cuag tus Tswv Yexus. Nyob lub nroog ntawm koj, nyob lub teb chaws ntawm koj, nyob lub zos ntawm koj, muaj cov church, muaj cov ntseeg Vajtswv, muaj cov xib fwb nyob ntawm koj, koj cia li los cuag tus Tswv Yexus. Nyob rau hauv peb Twin City, nyob rau hauv Saint Paul, Minnesota ntawm no, koj yog tus uas muaj kev ntxhov siab, kev nyuaj siab, kev mob kev nkeeg, raug dab ntxwg nyoog tsim txom, raug dab tsov tsis, raug dab poj ntxoog, raug dab luag tshiv tom txwv tom koj, ua rau koj muaj stroke, ua rau koj mus tsis taus kev, ua rau koj xiam oob khab. Kuv thov caw koj cia li los cuag tus Tswv Yexus. Los cuag tus Tswv Yexus nyob rau Emmanuel Assembly God lub tuam tsev, nyob rau peb Hmoob sib sau ntseeg Vajtswv. Ces koj mus rhaub internet ces koj yuav pom tias muaj nyob no. Mas yog li no thiaj li muab txoj moo zoo no coj tuaj qhia rau nej txhua leej txhua tus tib si, kom nej to taub thiab nej paub hais tias Vajtswv tab tom txheeb koj lub npe, yuav siv koj lub npe, yuav siv koj txheeb. txheeb koj lub npe, yuav hu koj los cuag tus Tswv Yexus. Vim koj yeej tsis paub Vajtswv, koj ib txwm ua neej los puag thaum me los hlob luaj li no, koj yeej tsis paub Vajtswv. Tab sis Vajtswv txoj lus no qhia tias koj tsis paub kuv, tab sis kuv yog koj tus Vajtswv, kuv yuav xaiv koj vim kuv twb xaiv koj puag thaum nyob rau thiab los lawm. Kuv yuav siv koj, kuv yuav xaiv koj los cuag kuv, tsis yog koj xaiv kuv, tiam sis kuv yuav xaiv koj vim qhov koj lub siab yeej ntseeg kuv lawm. Kuv yeej paub koj puag thaum nyob rau thiab lawm. Mas cov ntseeg sawv daws Vajtswv nco ntsoov peb, peb qhia tsis dim Vajtswv. Vajtswv txoj lus ntawm no yeej qhia meej meej thiab tseeb tseeb li no tias niaj hnub nim no yog Vajtswv tsis ntseeg koj lub siab, Vajtswv yeej tsis coj koj los. Kom peb to taub hais tias tsis yog peb ntseeg Vajtswv xwb las, Vajtswv ntseeg peb thiab. Peb mas ntseeg Vajtswv puag tom qab xwb, tab sis Vajtswv twb xub ntseeg koj ua ntej ntawd lawm. Vim li cas Vajtswv hais tias kuv twb xaiv koj puag thaum nruab thiab los lawm no na? Puag thaum nruab thiab no koj tseem nyob hauv niam plab los tsis tau nyob hauv niam plab, tsis tau xeeb los hauv nws leej niam lub plab, Vajtswv twb paub hais tias koj yog leej twg, koj hu li cas, koj nyob qhov twg lawm. Vajtswv twb xaiv koj puag thaum ntawd los. Yog li no, Vajtswv xaiv koj puag thaum ntawd los Vajtswv thiaj li tias, txoj lus thiaj qhia tsis yog nej xaiv kuv, tiam sis yog kuv xaiv nej vim qhov nej tsis paub kuv, kuv paub nej lawm. Vajtswv txoj lus hais npaum li no na cov ntseeg sawv daws. Qhia rau koj tias kom koj tau hnov Vajtswv txoj lus hnub no, tau paub hnub no lawm, cia li tso dab tseg, txiav txim siab rau koj tus kheej. Hnub no koj los cuag tus Tswv Yexus, txoj sia yog koj txoj sia. Tus Vajtswv lub hwj chim yog koj li hwj chim. Vajtswv lub teb chaws yog koj li lub teb chaws tag. Vajtswv muab coj rau koj, Vajtswv muab coj rau koj, kom koj ntseeg Vajtswv es koj mus nrog Vajtswv, nyob Vajtswv lub teb chaws. Vajtswv yuav siv koj, kom koj to taub thiab nkag siab no. Yog koj tau hnov Vajtswv txoj moo zoo hnub no lawm, txhob ua siab deb, thov caw koj los cuag tus Tswv Yexus, caw koj los cuag tus Vajtswv no. Tus Vajtswv no yog tus tseem Vajtswv thiab tus tseeb tiag tiag. Tus Vajtswv no tsis yog tej nyuag mom du, tsis yog tej nyuag saib kab tes kab taw, tsis yog saib tej nyuag moov uas nim no hauv ntiaj teb no, tsis yog tej nyuag saub tom tej pem tej, yog Vajtswv npaum ub li npaum no ua rau nej hais tias ntau tus kawg nkaus li. Tswv Yexus qhia tias lub caij ntiaj teb yuav kawg mas muaj ntau tus yuav sawv los ua Vajtswv, yuav sawv los ua tsob mas kom tsis txhob ntseeg. Yuav tsum saib zoo zoo seb puas yog tus tseem Vajtswv los yog tus cuav Vajtswv. Thaum lub ntiaj teb no yuav kawg no mas muaj ntau tus yog cuav Vajtswv tag nrho. Twb tsis hais yog cuav Vajtswv na, cov cuav xib fwb los tseem muaj tib si, cov cuav ntseeg los tseem muaj tib si li. Niaj hnub li no cov cuav mas coob kawg nkaus li. Yog peb tsis ceev faj, cov cuav no tseem yuav tshua tau peb, tseem yuav rub tau peb tawm tib si thiab. Kom peb ceev faj, cov cuav nim no muaj coob kawg nkaus. Cov tsis ntseeg Vajtswv los muaj cov cuav kawg nkaus li. Muaj cov ntaus plaub ntaus ntug, ntaus xeev ntaus lus, tshwm sim ntau kawg nkaus tuaj lawm. Cov ntseeg Vajtswv los muaj cov cuav xib fwb, muaj cov cuav ntseeg Vajtswv tib si, tsis tseem ceeb tsis tseeb tib si li los yuav los txeev los diag los dag koj tib si thiab, kom peb poob kev ntseeg tib si thiab. Ceev faj cov ntseeg sawv daws. Vajtswv txoj lus yeej qhia tseg lawm. Thaum kev tsov kev rog sib ntaus sib tua, muaj tej lub teb chaws nyob deb deb yuav sawv los sib ntaus sib tua, ze lub caij Tswv Yexus rov qab los, ze rau lub caij uas 100 tsav yam yuav phem kawg nkaus hauv lub ntiaj teb no yuav tshwm sim los tag nrho. Es yog koj tsis mob siab ntseeg Vajtswv tiag tiag, koj tsis tuaj cuag tus Tswv Yexus tiag tiag, koj tsis los cuag tus Tswv Yexus tiag tiag, koj tsis paub koj tsis los cuag nws tiag tiag, nws hu koj los koj tsis paub. Nws hu koj, koj los cuag Tswv Yexus los koj tseem hais tias ua npau suav li no lawm, phem kawg li lauj, txaus ntshai heev, yuav tsum tau mus saib neeb saib yaig, mus saib mom dus thiab seb yog dab tsi. Vajtswv tias koj tsis paub ces Vajtswv tshwm sim ua kom koj muaj mob muaj nkeeg, kom koj mus cuag cov ntseeg Vajtswv, mus cuag cov xib fwb, yuav tau muab koj lawb dab. koj tsis paub koj tseem mus siv kev li kev cai ntau yam rau koj kawg nkaus. Yus twb tsis paub txog qhov tseeb hais tias Vajtswv xaiv yus xaiv li cas. Kom peb nkag siab thiab peb to taub qhov no. Yog koj nyob rau qhov twg, kuv tsis paub koj, tab sis Vajtswv yog tus paub koj. Koj yog leej twg, koj nyob rau qhov twg tiag tiag, thaj tsam twg, qhov chaw twg, koj cia li mus cuag cov xib fwb, cov ntseeg nyob hauv pawg ntseeg ntawd. Vajtswv txaus siab rau koj, nws yuav hlub koj thiab nws yuav pab kom koj dim ntawm dab txim tes, yuav pab kom koj dim ntawm txoj kev mob kev nkeeg, pab kom koj dim txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv, pab kom txoj kev phem kev tsis zoo hauv lub ntiaj teb no, es Vajtswv yuav pab koj kom koj dim. Mas yog li no, Vajtswv txoj lus ntawm no thiaj li qhia tau meej thiab tau tseeb rau peb hais tias, yog Vajtswv thiaj muaj peev xwm thiaj li hais tias, kuv yog koj tus Vajtswv, kuv xaiv koj, tsis yog koj xaiv kuv, tiam sis kuv ntseeg koj, tsis yog koj ntseeg kuv. Nim no xab maim tam sim tshiab no mas Vajtswv tus ntsuj plig ua num txawv kawg nkaus li lawm, tsis zoo li yav dhau los. Mathais tshooj 10 nqe 8 hais li no tias, nej cia li kho tej neeg muaj mob thiab tsa cov neeg tuag sawv rov qab los, kho cov neeg mob ua pob tsuas thiab cov neeg raug dab, nej cia li ntiab dab tawm, nej tau ib puas tsav yam dawb dawb. Yog li ntawd nej yuav tsum pub dawb dawb rau lwm tus, tsis txhob yuav nqi. Tos peb mus thov Vajtswv kho mob es peb tsis yuav luag nyiaj luag txiaj na, peb koj tus mob no raug dab zaj, dab hluas nkauj hluas nraug dab zaj, coj koj tus hluas nkauj hluas nraug dab zaj no tuaj cuag rau xib fwb Vam Meej tus Vajtswv, tuaj cuag rau Hmoob sib sau ntseeg Vajtswv tus Vajtswv txaus siab yuav pab koj, txaus siab yuav cawm kom koj dim. Vaj Lug Kub no qhia meej meej lawm, txawm yog koj muaj mob muaj nkeeg, koj zoo li cas los Vajtswv yuav txib peb, yog Vajtswv yuav pub hwj chim rau koj. Nqe Vaj Lug Kub ntawm no yog Tswv Yexus hais txog qhov hwj chim uas Tswv Yexus txib xa rau ob tug thwj tim, kom ob tug thwj tim no mus qhia Vajtswv txoj moo zoo. Tab sis Tswv Yexus pub hwj chim rau lawv, Tswv Yexus tias nej cia li mus, mus kho tej neeg muaj mob muaj nkeeg, tej neeg tuag tes tuag taw, tej neeg muaj mob, mob ua mob ruag, mob kaj cees, mob kis los ntawm poj niam txiv neej, kis, mob lig txis los ntawm lub ntiaj teb ntawm no, mob sib kis ntau yam ntau tsav, nej cia li mus tsa tej neeg tuag sawv rov qab los ces kuv foom koob hmoov ntau kawg nkaus rau koj, yog koj cia li tau cov koob hmoov dawb dawb xwb xwb li. Cov koob hmoov dawb dawb rau koj no mas yuav coj koj txoj hau kev, yuav pub hwj chim pub tswv yim rau koj mus pab rau cov neeg pluag neeg txom nyem neeg muaj mob muaj nkeeg mas cov no mas koj tsis txhob yuav nqi li os, koj yuav tsum pub dawb kho lawv dawb dawb rau lawv xwb lauj. Nej pom hais tias peb cov ntseeg Vajtswv tsis hais lub tshaj twg pawg twg los puas tshaj, lawv muaj peev xwm mus qhia Vajtswv txoj moo zoo mus rau txawv lub teb chaws, mus pom tej neeg muaj mob muaj nkeeg, tej neeg tuag tes tuag taw, tej neeg raug dab es los cuag lawv los thov Vajtswv los lawv mam tshee na thiab qab nyob si lawm xwb. Luag tsis yuav ib qho nqi, luag tsis yuav ib qho nyiaj. Tsis zoo li tus pog uas ua khawv koob es pom pem tus thiab pom lauj lawv ntiab tau dab ces yog tias kuv muab me ntsis nyiaj rau koj, koj pub hwj chim kuv kom kuv kho tau mob thiab ntiab tau dab li koj. Lawv hais li cas? Peb tus Vajtswv tsis yog tus yuav nyiaj li koj hais koj. Peb tus Vajtswv no yog tus muaj hwj chim loj kawg nkaus, peb tus Vajtswv yog tus muaj lub siab hlub loj kawg nkaus, peb pab kom dawb dawb xwb, peb tsis yuav koj nqi li. Yog li no mas Vajtswv txoj lus thiaj li qhia tias nej yuav tsum mus tawm mus qhia Vajtswv txoj moo zoo, es mus tsa tej neeg tuag sawv rov qab los. Txoj kev tuag, tom Vajtswv tsis pub peb tsa tau tej neeg tuag sawv rov qab los. Vim li cas? Yog Vajtswv pub peb tsa tau ces peb yeej tsa thiab, peb tsum rhuav qhov tuag, rhuav qhov tus tuag tsis tau tsa sawv rov qab los xwb. Tiam sis yog Vajtswv pom zoo, Vajtswv pub peb yeej ua tau thiab. Tab sis txoj kev tuag no mas zoo li no, tom Vajtswv tsis pub na. Yog koj tsis muaj Vajtswv tus ntsuj plig hais lus txo txawv, koj tsis muaj Vajtswv, koj tsis muaj tus Tswv Yexus nyob koj lub siab tiag tiag, koj mus tsa tus tuag rau sawv daws qab los, Vajtswv pub tus tuag no sawv daws qab los ces koj hluv lawm. Puas yog li ntawd? Tus tuag no sawv daws qab los ces koj hluv lawm xwb, koj tuag li xwb. Vim li cas thiaj yog li ntawd? Vim rau qhov tias tus xyw tuag no mas loj tshaj plaws li. Tus xyw tuag ntawd mas nws muaj xyw, tus xyw tuag no mas yuam tau tib neeg txoj sia, yuam tau tib neeg tuag. Yog li ntawd Vajtswv thiaj tsis pub peb tsa tus tuag sawv daws qab los. Ok. Xab maim tus Tswv Yexus los ntawd 12 tus thwj tim ntawd mus qhia Vajtswv txoj moo zoo los twb tsis tau tsa cov tuag sawv daws. Vajtswv tsis pub kom sawv daws, rau qhov tias tus tuag no mas tus hwj chim tuag yuam nws tuag ntawd loj tshaj plaws, yog tus tuag no sawv daws qab los koj tuag lawm xwb. Koj tsis tuag lawm xwb, kuv ntseeg li ntawd. Ua los kuj tsis txhob koj paub, tab sis kuv ntseeg hais tias yog tus tuag no sawv daws qab los ces koj tsis tuag lawm xwb. Yog li no mas Vajtswv thiaj tsis pub peb, Vajtswv thiaj tsis pub peb tsa neeg tuag sawv daws qab. Es Vajtswv pub kom peb kho tau neeg muaj mob muaj nkeeg rau dab rau txhua yam dab, 100 tsav yam dab nyob hauv ntiaj teb ntawm no mas Vajtswv txoj lus li qhia nyob rau hauv Efexus lawm hais tias koj muaj hwj chim koj tawm tsam cov dab hauv ntiaj teb, cov dab muaj hwj chim nyob saum nruab ntug saud los koj tawm tsam yeej tag nrho tib si. Yog li no, cov vaj lug kub hnub no thiaj li tau muab coj los qhia rau nej txog tus Tswv Yexus muaj hwj chim loj kawg nkaus. Cov vaj lug kub hnub no coj Vajtswv txoj moo zoo txoj kev cawm dim tuaj rau koj. Yog koj muaj pob ntseg, koj cia li mloog thiab khaws, cia rau koj lub siab, cia siab rau tus Vajtswv, cia siab rau tus Tswv Yexus. Koj ho yog tus ntseeg lawm, los koj yeej mob siab ntseeg Vajtswv, mob siab mus tshawj, mob siab pab tshawj, mob siab mus pab xib fwb, pab pawg ntseeg, hlub pawg ntseeg, ces yog koj hlub tau tus Tswv Yexus. Mas yog li no, Vajtswv txoj lus hnub no peb muab los kawm xaus li no xwb. Cia siab tias koj tau hnov thiab koj tau pom, koj tau kawm lawm, yuav pab tau koj tiag tiag. Vajtswv txoj lus qhia ntxiv hais tias tus uas ntseeg Vajtswv ua kev cai raus dej lawm, tus ntawd yuav muaj hwj chim thiab yuav txawj hais tej lus txawv txawv. Tus ntawd yuav dim lub txim. Tiam sis tus uas muaj lub siab tawv, tsis ntseeg Vajtswv, tsis ntseeg tus Tswv Yexus, tus ntawd yuav raug txim ntawm Tswv Yexus lub npe. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus cov uas mloog thiab tau kawm ua ke tau saib ua ke. Tsis txhob ua siab deb. Kuv tshaj Vajtswv txoj moo zoo los ntawm pawg ntseeg Hmoob Sib Sau Ntseeg Vajtswv nrog peb nyob. Chaw nyob yog 301 H Avenue West, Saint Paul, Minnesota, 55113. Koj hu tau xov tooj los ntawm 651 340 1250, 651 340 1250. Los yog hu rau lwm tus xov tooj 612 910 8652, 612 910 8652. Muaj ib tug xov tooj ntawm no ntxiv thiab, yog koj hu tsis tau ob tug no hu rau ntawm 651 261 5146, 651 261 5146. Peb sib ntsib dua ntawm Tswv Yexus lub npe uas muaj hwj chim loj kawg nkaus, ua tsaug rau koj tus uas mloog. Hallelujah. Peb sawv daws koom siab, okay, let us all join in prayer. Let's pray. Father God, Father, we praise you. God, we thank you. Lord, for you are good and you are a king. Father, we thank you, Lord, that we are able to have life, to hear your words, to hear your scriptures, to come to know you. As we gather this afternoon, Father, let your Holy Spirit be with each and one of us to understand you and to live our life in your scriptures. Father, give me the ability, the knowledge, as I begin to read your scriptures here, Lord, and we may study it and understand it and place it into our hearts. We thank you, Lord Father, in Jesus' name. Amen. Hallelujah. God is good. And all the time. Vajtswv yog tus zoo thiab txhua lub sij hawm. Hallelujah. It is good to see everybody. I hope that we all are well. I hope that you all are well. Can somebody give me my pointer right there? It's where I'm sitting at. I hope that every single day we are continuously having a strong relationship with the Lord. Every single day and every single moment. Kuv cia siab tias txhua lub sij hawm, txhua hnub txhua hmo, peb niaj hnub muaj txoj kev sib raug zoo nrog Vajtswv. Sib raug zoo, ntaus phooj ywg nrog Vajtswv, sib tham nrog Vajtswv, thiab niaj hnub nyeem Vajtswv txoj lus. Kuv cia siab rau qhov no vim li cas? Kuv cia siab rau qhov hais tias peb cov ntseeg txhua tus, tsis hais leej twg neeg ntiaj teb no, peb yuav tsum nrhiav kom tau txoj kev sib hlub, txoj kev uas muaj lwm tus hlub yus, pab yus, thiab yus cia siab rau thiab yus muaj kev ntseeg rau. Peb neeg ntiaj teb no niaj hnub nrhiav qhov no. Es kuv hais rau peb sawv daws hais tias peb yeej nrhiav tsis tau qhov no, tsuas yog los ntawm Vajtswv peb thiaj li nrhiav tau xwb. Let me tell you something here, that every single day we live life and we want to try to go find something new. We try to find hope. We try to find love. We try to have faith. We try to find something that we can grasp onto and hold on to. But let me tell you that every single day in this world, there is a lot of dead end. And everywhere you go, there will be a dead end. And the only path that is not a dead end is through Jesus Christ alone. Only through Him can there be an open way, that there can be hope, that there can be faith to save this world, and not just this world, but to save you from the things you and I have done, to save us from the treachery, to save ourselves, to save us from sin, to save us from evil. And so it brings me to my topic here that I want to talk about here today. It's talking about being engaged with Jesus. Okay? Mas hnub no mas lub ntsiab lus yuav tham, kuv yuav qhia Vaj Lug Kub txog hnub no ces yog txog tias, qhia txog tias koom nrog Yexus, sib koom tes koom nrog Tswv Yexus. Okay? Mas peb kawm mus peb pib mus no. Yog nej muaj nej phau Vaj Lug Kub thiab nej cov xoom thiab ntaub ntawv nej thau tawm los peb yuav kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Nco ntsoov txhua hnub txhua hmo, peb yuav tsum niaj hnub sau ntawv thiab kawm Vajtswv txoj lus peb thiaj li paub na. Es hnub no yuav qhia txog tias peb koom nrog Tswv Yexus lossis peb sib koom tes nrog Tswv Yexus. So today's topic again is about engaging with Jesus. And so the first question I want to ask you is, are you engaged? Are you engaged? Not as in relationship or marriage, although it is kind of in that sense, but being engaged with just someone or with Jesus, in other words. Hnub no thawj lo lus yuav nug tias koj puas koom nrog lwm tus na? Txhais tias koj puas koom nrog Tswv Yexus lossis koj puas koom nrog koj tsev neeg lossis koj puas koom nrog lub ntiaj teb no ua dab tsi? What are you engaged in? I want you to turn to the person next to you, and I want you to ask him, are you engaged? Okay, are you engaged in life? Are you engaged in hope? Go ahead and turn to the person next to you and ask him that. Are you engaged? Okay? For those of you who are in a relationship, don't ask that question because it might lead to a different conversation instead. Okay? Next one is, are you engaged with Jesus? Koj puas koom nrog Tswv Yexus? Koj koom nrog Tswv Yexus li cas? Koj koom nrog Tswv Yexus li cas? Cov ntseeg sawv daws, nej nug nej tus kheej seb nej sib koom tes nrog Tswv Yexus, nej koom nrog Tswv Yexus no nej koom li cas? How are you and I, how are we engaged with Jesus? Ask yourself this. How are you engaged? Is it through church that you're engaged with Jesus? Is it through the reading the scriptures? Or is it through the music, the musicians? Or is it through praying? Or singing in the car or in the shower? How are you engaged? How are you engaging with Jesus? Everybody, engaging is very important. Right? It is very important on how we define how we are engaging with Jesus. You know, one of the questions that we always ask and that we immediately we feel doubt is, how's your relationship with Jesus? Right? If you ask that question, you feel doubt right away. Oh, I don't feel too good about it. Kuv hais rau nej tias koj sib koom tes nrog Tswv Yexus li cas, koj koom nrog Yexus li cas? Koj tuaj church los, lossis koj nyeem Vajtswv txoj lus los, lossis koj hu nkauj los, los koj thov Vajtswv los, koj sib koom tes nrog Tswv Yexus li cas? Ib los peb noog mas, yog peb noog peb tus kheej mas peb muaj txoj kev uas ntshai na, lossis peb muaj txoj kev tias peb tsis cia siab rau qhov tias peb tsis ua tiag tiag. Es lo lus kuv nug hais tias, koj txoj kev sib raug zoo nrog Vajtswv nyob li cas lawm? Koj sib koom tes nrog Tswv Yexus, koj nrog Vajtswv sib raug zoo, koj nyob li cas lawm txoj kev sib raug zoo nrog Vajtswv na? Kuv puas niaj hnub na, lossis kuv tsuas yog ua thaum lub caij peb tuaj church xwb? It's very important, nws tseem ceeb kawg nkaus li peb yuav tsum noog lo lus no. Rau qhov yog tias peb niaj hnub ua neej es peb niaj hnub mus khwv thiab peb niaj hnub mus, peb ua dab tsi los peb ua kav liam, tab sis peb niaj hnub mus ua tab sis mas Vajtswv yeej tsis nyob rau hauv peb lub hlwb li, Vajtswv yeej tsis nyob nrog peb lub hom phiaj li, peb txoj kev plan li no ces teeb meem, muaj teeb meem kawg nkaus li. Mas kuv qhia rau nej hais tias xov tooj cua lossis news, xov xwm, kuv tsis paub tias nej puas paub tab sis mas hnub nag hmo yav tsaus ntuj no ces, tsis yog nag hmo, Friday, hnub mas Friday tsaus ntuj no ces thaum yav tsaus ntuj ze li 8 moos ntawd ces Meskas teb chaws no mus rau British thiab mus rau Fab Kis teb no ces lawv txawm mus, lawv xa nyob hoom thiab lawv xa nkoj mus rau teb chaws Syria, ces lawv tau mus npog Syria lawm. Rau qhov hais tias Syria lawv thab npas lawv siv poison, lawv siv tshuaj lom na, lawv siv tshuaj lom rau lawv cov lawv haiv neeg na, rau qhov haiv neeg tawm tsam lawv thab npas ces lawv thab npas xa nyob hoom thiab xa nplaum thiab ub no mus rau pej xeem ces lawv thab npas Syria mus npog lawv cov haiv neeg ces lawv tso chemical, lawv tso poison rau lawv haiv neeg ces tuag tsheej pawg lug. Tau xya xyoo ntawd lawm txij thaum, suav thaum txij thaum President Obama los tuav president txog niaj hnub no los lawv tseem niaj hnub sib ntaus sib tua. Ces hnub Friday tsaus ntuj no ces Fab Kis teb mus rau British teb mus rau Meskas ces lawv txiav txim siab hais tias nim no Syria no yuav tsum tswm es txhob siv siv tej chemical ntawd, txhob siv siv tej tshuaj lom ntawd lawm. Ces Meskas thiaj li xa nyob hoom thiab mus xa nkoj mus tua Syria rau lawv cov chaw uas tsis yog mus tua lub teb chaws tab sis mus tua tej chaw uas muaj cov chemical ntawd. Es kuv xav hais rau peb rau paub tias hnub ntawd, hnub Friday tsaus ntuj ntawd nyab wb tab tom mus noj ib rooj mov noj nrog cov, ib rooj mov noj ua communion, ces ua communion ces peb tab tom mus noj ces lawv tab tom tshaj tawm ntawd tom qhov chaw peb noj ntawd, thaj chaw peb noj ntawd. Lub caij ntawd nej ua dab tsi thiab? Nej nyob tom tsev nej saib movie los? Lub caij ntawd nej mus pw los? Thaum lub caij ntawd luag twb ua tsov ua rog lawm peb twb tsis paub. Ntshai kawg nkaus li os cov ntseeg sawv daws, ntshai heev li. Mas yog li ntawd mas peb thiaj, xib fwb thiab cov ntseeg Vajtswv thiab Vajtswv thiaj li mob siab hais tias nej yuav tsum niaj hnub nrog Vajtswv sib raug zoo, niaj hnub nrog Vajtswv. Rau qhov yus tsis paub hais tias tag kis nag kis tawm lub qhov rooj no yus tsis paub tias yus txoj sia no puas tu. Yus mob siab kawg nkaus li yog hais tias nim no yus twb tsav lus fais mus txog tsev puas yog? Tab sis mas yus tsis pom yus niam yus txiv, ces yus niam yus txiv hu xov tooj tuaj tias tau ua lus fais sib nraus tom kev lawm. Yus mob siab kawg nkaus, yus poob siab kawg nkaus li. Ntshai ib tsam yus tsis muaj niam muaj txiv lawm, ntshai ib tsam ces yus niam yus txiv muaj mob muaj nkeeg loj ces. Mas yog li ntawd peb thiaj li ntseeg Vajtswv kom peb thiaj li tsis tham nyuaj siab txog tej no, peb paub hais tias txawm yog kuv niam kuv txiv tsis muaj txoj sia hnub no los nkawd mus nrog Vajtswv nyob lawm. Txawm yog kuv cov muam, kuv tus tij laug tsis muaj txoj sia nyob hnub no los nkawd mus nrog Vajtswv nyob lawm, kuv tso siab qhuas. Ladies and gentlemen, I was just done talking about, if you guys don't know, that the United States, Great Britain, and France just bombed certain facilities, sections in the country of Syria. Because Syria was using chemical weapons against its people, based on the evidence that the intelligence agency have put together. And so they've been bombing, since Friday night, they've been bombing certain areas and airfields and facilities. And while they were doing that, Gina and I was at a banquet, and we were enjoying dinner, we were having fun, we were a great time, meeting people. It was great, it was fun. But while we were having fun, there was this going on. What were you doing? Were you just on YouTube, just laying in bed, like certain people? Yeah, I'm looking at you. Anyways, so we're moving on here, and I want you to know what were you doing? I bet you you did not know that until maybe Friday, Saturday morning or something. See how things like that just instantly happen and you don't even realize it? Or when, you know, when you go home, or when I go home and I don't see my parents, there's always this fear that they're gonna call me and say that they got into an accident. There's always this fear that something happened to them, or to my brothers or to my sisters. Something happened to them. Or even my boy Jacob when he's at school, because all the school shooting. I just fear. What if something happened? And it is natural for us humans to feel that way. But it is also important that we must place our faith in God. This is why we go to church, so that we can place our faith into someone that we know is in total control. Amen. I know that my God, our God, is in total control of our lives and what happens. Do you know? Do you have faith? Kuv paub hais tias peb tus Tswv Yexus, Kuv paub tias peb tus Vajtswv niaj hnub saib ntsoov peb. Kuv paub hais tias kuv cia siab hais tias txawm yog Jacob mus school los kuv cia siab tias Vajtswv niaj hnub saib ntsoov nws, tsom kwm nws txoj sia no, txawm yog nws mus ua si qhov twg, mus noj mov qhov twg, mus tsev kawm ntawv qhov twg los Vajtswv rov qab coj nws rov qab los txog vaj tsev. Kuv ntshai, tab sis kuv cia siab. Thiab kom me ab nkawd Jacob thiab Isaac paub hais tias yog nkawd niam nkawd txiv tsis muaj txoj sia nyob los nkawd niam nkawd txiv niaj hnub ntseeg Vajtswv thiab niaj hnub ua Vajtswv ntsej nug. Es muab tej lus no record tseg, pub rau nkawd kom nkawd paub tias nkawd niam nkawd txiv ua Vajtswv ntsej nug li cas. Ib yam li xib fwb ua rau peb. Es kom peb cov ntseeg sawv daws peb nco ntsoov hais tias peb ntseeg Vajtswv tsis yog peb niaj hnub tuaj tshawj ces tag li ntawd. Tseev yuav coob npaum li cas lauj, tseev yuav ua Vajtswv ntsej nug loj npaum li cas lauj, tseev yuav muaj nyiaj npaum li cas lauj, tus ua pom xwb, tus ua paub xwb, tab sis cov tsis paub cov tsis ua ces yus poob ntuj tawg xwb mas cov ntseeg sawv daws. Es mas yog li no thiaj li kawm Vajtswv txoj lus ntawm no. Nyob rau hauv Cov Tub Txib tshooj 17 nqe 11, in the book of Acts chapter 17 verse 11, nws hais li no hais tias, Povlauj sau, Lukas sau, Lukas sau txog cov Povlauj sau no hais tias, Povlauj qhia, nej saib tom no hais tias Povlauj qhia cov neeg nyob, Povlauj qhia cov neeg hauv lub nroog Npelayas, Npelayas ntawd npaum, nyuaj tsis npaum li qhia cov neeg nyob pem lub nroog Thexalaunikes. Cov neeg Npelayas muaj mob siab, mob siab rau mloog Vajtswv txoj lus thiab lawv niaj hnub kawm hauv Vajtswv phau ntawv saib puas muaj raws li tej lus uas Povlauj qhia los tsis muaj. In the book of Acts, chapter 17, verse 11, it says here, Now these Jews, they're also called Bereans at that time, in the country called Berea. Okay, it's called Berea. Okay, and of course the people who lives in there is called a Berean. So now these Jews were more noble than those in Thessalonica. They received the word with all eagerness, examining the scriptures daily to see if these things were so. And these things were so is talking about what Apostle Paul was preaching to the people in Berea. Okay? Everybody with me so far? And so in this section, okay, and so basically if you go read the entire chapter, it talks about that Paul is going around, and of course Paul is preaching, right, in the book of Acts. He's preaching around, he's going around, the disciples are going around. Paul comes across these people in Berea, Berean, okay? And then Paul writes that these people are much more noble. Or sorry, Lucas. Luke writes that these Jews are more noble than those in Thessalonica. And why is that? Luke writes that Paul's engagement with them is that these Jews are engaging with the scriptures. Amen? Isn't that amazing? Isn't that amazing that you hear, you go to YouTube, right, or you go to Facebook, right, and I come across these posts or videos that, you know, that people in China, people in other countries, they're a lot more hungry for the Lord's scripture than we are. Okay? I'll say that flat out. They are a lot more hungry than we are in God's scriptures. Okay? They're hungry for the Lord, right? They're hungry for the Lord. I remember the first time when I heard the scriptures. Not that I'm not like that anymore. But first time when I accept Jesus Christ and I saw Jesus and I knew who Jesus was and I knew what he was doing to me, I was so excited. I wanted that every single day. And every single day, I find something to spark my faith and I find something to get myself closer to God, and every single day it is going so well. I love the Lord. I love the Lord. I love the Bible. I love the scriptures. Do you? Do you love it? Every single morning, I always do. Every single morning, the first thing I do is, of course, I wake up and brush my teeth. At least for most of us, we do that. It's normally that we do that, but there are some that is not normal for you to do that. Anyways, and so you know, you take care of yourself, right? Okay, so I do that, and I wake up Isaac, and he's lazy. And I wake him up, and then, you know, I try to brush his teeth and all that stuff. He never wants to brush his teeth. Anyways, you know, I make fun of him, and then he brushes his teeth. Okay? And then I go back to my bed, and I go back to sleep. No, I'm just kidding. I go back to my bed, and I read the scriptures. I turn to the Bible, and I read it as much as I can. I pray for 30 minutes. I try to. Okay, sometimes, yeah, I just woke up, so it might get a bit tiring. But I read the scriptures, and I sign up for online email, daily email Bible verses, and they send it to me. And so I always read those, and I find my encouragement in that. And then next thing after that, every single morning I try to write a letter to Gina. We both write to each other every single morning. And so we just write something new, something that we find in each other. And I find a song that goes with that letter, and I send it to her, and I tell her to read it, and I tell her to listen to the music, you know, so that it becomes emotional. Anyways, so, anyways, but, you know, and then after that, then I plan out my day and how am I gonna accomplish it, and so on and so forth, okay? That's how I start my morning every single day, and I love it because, one, it becomes a task for me that it becomes steady, and so I have to do it. I have to do it all the time, okay? I have to do it all the time. Every single day. If I miss it, if I miss writing a letter to Gina, it's gonna be on my head for the rest of the day until I write it, until I finish it. It's a burden for me. I mean, not that she's a burden, but not that our marriage, okay. But anyways, I write it, okay? It's on my head, it's on my shoulder, and I have to write it. If I don't write it, it's gonna be on my head for the rest of the day until I get it over with, okay? And it's a good thing. It's a good thing. That means that every single day I focus on our marriage, I focus on our love. And when I write my letters, when we write these letters, I put God in there. And I resemblance how God is resembles to our love and our marriage. And every single day, the more I write about it, the more I am encouraged and shown what it means to be engaged with God, what it means to be loved by God. Okay? That's how I do it. I don't know how you do it, but that's how I do it. That's how I find my inspiration, my spark every single morning. I have to do that. Of course, maybe I'm a bit more privileged than others that I stay home, and so I get to have these time to do this. Yeah, maybe so. Maybe so. But if you choose to victimize yourself and go, "Well, that's because y'all must have all these time to do it." Okay, so that means that, you know, you can put God behind later, that's okay. I mean, your work comes first and get onto the bus on time, you know. See, now look who's bad. All right, anyways, moving on. So anyways, so Luke writes that these Berean were more noble than Thessalonica. They were engaged, they received the word, and they were examined to see if Paul's words were correct. Isn't that amazing? I hope that every single time I read a scripture, you guys actually go home and go see if that's what Yalama said and if that's true. I challenge you, if you're not doing that, I challenge you to go home and to see if the scriptures that Pastor reads and that I read, to see if it's true. Or is it that you just listen to what I say and go, "Oh, yeah, that sounds right. That's what the Bible says." Or do you know? Okay. Nyob hauv Cov Tub Txib tshooj 17 nqe 11 no, kuv rov qab nyeem rau tias Paulus hais tias, Paulus qhia lawm lub ntsiab lus Paulus hais tias, cov neeg nyob rau hauv lub nroog Npeleyas, cov neeg nyob hauv lub nroog Npeleyas ntawd, lawv tsis nyuaj, qhia Vajtswv txoj lus tsis nyuaj npaum li lub nroog Thexalaunikes na, tsis nyuaj na. Vim li cas? Cas Paulus qhia hais tias cov neeg nyob hauv Npeliyas ntawd hais tias lawv mloog, lawv muaj siab mloog Vajtswv txoj lus thiab lawv niaj hnub kawm hauv phau Vaj Lug Kub seb puas muaj raws li Paulus hais na. Cov ntseeg sawv daws, muab cov lus no coj los piv txwv txog peb cov ntseeg nyob hauv ntiaj teb no. Thaum cov xib fwb qhia Vajtswv txoj lus, nej puas mus tsev, nej puas mus kawm hais tias puas muaj li no, puas yog li no, puas muaj raws li no na, los nej tsis kawm li? Lossis nej cia li mloog xib fwb hais tias xib fwb qhia li cas ces yuav li ntawd? Cov ntseeg sawv daws, peb tsis txhob ua cov neeg, peb tsis txhob ua ib yam li cov neeg nyob hauv lub nroog Thexalaunikes es mloog Vajtswv txoj lus thiab nyob cov ntseeg nyob hauv Kaulauxais. Kaulauxais, cov ntseeg Vajtswv nyob hauv Kaulauxais mas Ancau Paulus muab cem, Ancau Paulus tias, Ancau Paulus sau hais tias ua cas pawg ntseeg nyob hauv, cov ntseeg nyob hauv Kaulauxais, cov ntseeg nyob hauv Kaulauxais, pawg ntseeg nyob hauv Kaulauxais mas lawv raug cov thawj coj, lawv raug cov xib fwb ntawd muab ntxias. Txoj kev txawj ntse lawv raug cov ntseeg, lawv raug cov thawj coj muab ntxias. Es cov ntseeg Vajtswv nyob hauv lub nroog Kaulauxais no tsis paub Vajtswv txoj lus. Es Ancau Paulus, Lukas sau tib yam nkaus no thiab, cov neeg nyob hauv, cov ntseeg Vajtswv nyob hauv lub nroog Thexalaunikes no tsis paub npaum li cov neeg nyob hauv lub nroog Npeliyas. Cov ntseeg sawv daws, nej yog cov ntseeg qhov twg? Nej yog cov ntseeg nyob rau hauv lub pawg ntseeg Kaulauxais os, uas tsis paub Vajtswv txoj lus li os, es raug cov xib fwb thiab raug cov thawj muab ntxias xwb los? Lossis nej yog cov pawg ntseeg nyob Thexalaunikes es tsis kawm Vajtswv txoj lus thiab los? Los nej yog cov ntseeg nyob rau Npeliyas uas lawv niaj hnub kawm Vajtswv txoj lus thiab mus tshawb fawb seb mus xyuas saib seb Ancau Paulus cov lus puas muaj tseeb li ntawd? Amen. Cov ntseeg sawv daws, peb tsis txhob ua li cov ntseeg nyob hauv Kaulauxais thiab Thexalaunikes, tab sis peb ua ib yam li cov ntseeg nyob rau hauv lub nroog Npeliyas. Mas Vaj Lug Kub mas lub nroog Npeliyas no mas tsuas yog muaj li no xwb, lub nroog Npelayas no ces nws tsis muaj lawm yam, Vaj Lug Kub tsis qhia txog lawm yam lawm. Tsuas yog nyob cov tub txib no thiaj li qhia xwb. Mas yog ib lub nroog me me thiab tsis yog nroog loj loj ib yam li Thexalaunikes thiab Kaulauxais, yog ib lub nroog me me xwb. Es cov ntseeg sawv daws, yog peb pawg ntseeg me me thiab mas, tab sis kev ntseeg tseem muaj tshaj. Kuv cia siab rau peb pawg ntseeg txoj kev ntseeg tshaj. Peb tsis yog mus tawm sab nraud mus thuam lwm tus. Peb tsis yog mus tawm sab nraud es yuav, nim no yuav muaj plhus ua ub no tias peb muaj nyiaj, peb muaj txiaj, peb muaj ub ub no. Peb mus ua Vajtswv ntiaj nug tag peb rov qab los peb, Vajtswv mam ywg rau peb mus txog, peb mus qhia Vajtswv txoj moo zoo qhov twg, peb mus ntaus paj nrog hu nkauj qhov twg los peb tso siab plhuav rau Vajtswv. Peb tso siab plhuav rau Vajtswv tus ntsuj plig, peb tso siab plhuav rau Vajtswv txoj kev hlub, peb tso siab plhuav rau Vajtswv, peb tso siab plhuav rau Yexus, uas yog peb tus Yexus Khetos. Cov ntseeg sawv daws, kuv hais txhawb peb cov ntseeg sawv daws hais tias peb yuav tsum engage na, peb yuav tsum koom nrog Tswv Yexus na. Lawv nqe Vaj Lug Kub hais tias, lawv nqe Vaj Lug Kub hais tias Tswv Yexus yog txoj ntoo, peb yog cov branch, peb yog cov uas tawm ntawm txoj ntoo, tsob ntoo ntawd los xwb. Yog peb tseem nrog tsob ntoo ntawd loj ces peb muaj txoj kev sib raug zoo nrog, peb yuav muaj, peb yuav tawg paj txi txiv ib yam li tsob ntoo ntawd. Ho yog peb tsis nrog tsob ntoo ntawd lawm no ces peb tsis txi txiv lawm. Cov ntseeg sawv daws, nej puas nrog pawg ntseeg, nej puas nrog Vajtswv na, los nej tuaj no nej tuaj xwb, nej tsis muaj dab tsi? Nej puas zwm nrog, nej puas koom nrog pawg ntseeg, nej puas zwm nrog, nej puas koom nrog Vajtswv na? Cov ntseeg Vajtswv, peb nyob rau Amelikas teb chaws tiam no mas peb nyob rau Amelikas teb chaws no peb nyob rau lub teb chaws nplua nuj thoob thiab muaj meej mom thiab muaj hwj chim thiab muaj zog thiab tsov rog los tsis ntshai na. Peb nyob lub teb chaws no ces peb ib yam li peb txoj kev ntseeg peb cia puv puv, peb cia li rog rog ces peb cia li to taub zoo nyob xwb. Cov ntseeg sawv daws, txoj kev tuag twb yuav los sai sai lawm no mas. Lus Askiv sau tias death na, tus uas, tus ib yam li dab na, tab sis mas tus uas coj kev ploj kev tuag tuaj txog yus na, nws nyob ntawd xwb, tos yus xwb na. Ua ib yam li Vaj Lug Kub hais os, Vajtswv rab axe, Vajtswv rab uas tov ntoo na, nyob ntawd xwb na, tsuav ntov tsob ntoo nrov xwb na. Cov ntseeg sawv daws, tsis txhob xav tias Vajtswv yuav tsis, nim no, Vajtswv yuav tsis tov koj rab ntoo no, nyob ntawd xwb na. Es nej puas cia siab tias, ua Vajtswv niaj hnub nrog kuv nyob, kuv tsis ntshai leej twg li? Lossis nej hais tias thaum muaj kev ntshai thiab kev kub ntxhov mas nej mam xav txog Vajtswv xwb? Is there a moment where you just feel that, or is there every single moment where you just feel that you are so in love with God that, or that God, you're so in love with God, or that God is so in love with you, and you're in with God that, like, you have no fear. You have no fear. Or is it that you only use God when it's convenient for you? Right? Okay? Just like what Pastor was preaching earlier, the seven sons of Sceva, the seven sons of the high priest Sceva. Okay? Right? Paul was preaching and so on and so forth, right? And then the seven sons of the high priest, they went to these to cast out demons. They went to cast out demons, and they said, "We're casting out the demons in the name of Paul's God." All right? In Paul's God. And what happens? The demon says, "We know Jesus and we know Paul, but who are you? We don't know who you are." And the demons cries out and they attack the seven sons of the priest. Ladies and gentlemen, let us be clear of where we stand. Okay, in our lives, in our daily lives, we don't even have to talk about the Bible anymore, technically, right now. We don't have to talk about it anymore. Just talk about your life. That's a good enough example already. There's plenty of drama in there already. There's plenty of drama where you're at already. I don't need to go find it anywhere else. I don't need to be entertained by any other drama. My life has plenty of drama already. I have plenty of popcorn to eat and enjoy and watch it. All right? There's plenty of drama in my life. Okay? And if there's no drama in your life, it's very easy to get drama. How do you easily get drama? It's not a rumor. Don't worry about it. It'll come to you. Go do something. Eavesdrop. Drama will come to you, don't worry. See, that's the problem with us. That's the problem with us, is that we focus more on dramas than we focus on God. We focus on drama more than we focus on God's love. And I tell you that every single time, the more I write letters to Gina, the more I find love in her, and I also find love in God. And I find resemblance of love. And every single day, I won't read everything, but I'll find something to read for you guys eventually. But the more I find it, the more I appreciate God. See, I look at that and I look at everybody else and I go, "I don't think you have an idea of what God is, who God is, and how much love is, how much love He gave to us." If you don't have kids, then you might not understand what it means to love them, to do whatever it takes. And if you don't have a significant other to love, then you might not know what it fully means to find love and to find forgiveness as well. And I tell you that the less you do of what God wants you to do, the less you will understand who He is. I'll guarantee you that. Okay? I'm not saying that you need to have kids and get married in order to understand how God loves you. No, that's not what I'm saying. But I'm saying that the less you do of what He's trying to tell you to do, the less you understand and the less you appreciate who God is. You will. God says, "I love you," right? And then we go around saying, "God loves us." Do you understand what that means, though? No. Well, Jesus died on the cross for us. Yay! Do you know what that means to God? He had to let His Son go. I can't even imagine if my boys got hurt. You see what I mean? You see the connection of how God felt when Jesus was pierced on the cross? What if, hey, what if, let's pick somebody. What if Sam, okay, Sam had to take a bullet for all of us so that we all would live? If Sam had to take a bullet for all of us, and he had to bear all the pain, let's say that Sam took everybody's pain away from us, and so that we have a second chance. So that means tonight, Sam bears all the pain. Tomorrow morning, you wake up brand new. No debt, happy. You're happy. The happiest person. See, the problem with that example is that we will wake up tomorrow and we'll never appreciate the one who sacrificed themselves for us. Isn't that amazing? I'm a new person. I have no debt. I have no college debt. I have no collections calling me. I have no IRS calling after me. Sam paid for all of it. I don't think you will go every day and appreciate Sam for the rest of your life. Same with God. Isn't that amazing? See, Jesus did all that for us, but he did it spiritually. So we don't have to keep on finding love. We don't have to keep on finding fake love, that is. We don't have to keep on finding someone to just love, but that God loved us. And I want to close it here with my sermon here. I want to close it here. I guarantee you, those who engages with Jesus will be happy. You will be joyful. You'll be loving. And you know what? And when you hear problems, you're just gonna go, "Okay. You know what? I trust in the Lord. I trust in God." Kuv qhia rau peb, kuv qhia Vaj Lug Kub los xaus no tias cov uas koom nrog Yexus yuav vam meej. Cov uas koom nrog Yexus yuav vam meej, yuav vam meej li cas? Tsis muaj kev nyuaj siab, tsis muaj kev kub ntxhov li lawm na. Peb sawv daws yeej paub tias muaj ib hnub twg peb txoj sia yeej yuav tu xwb na. Tab sis mas hnub kuv muaj kev ntseeg nrog Tswv Yexus, hnub kuv ntseeg Yexus tiag tiag lawm, kuv tsis nyuaj siab tias hnub twg kuv yuav mus. Kuv tsis nyuaj siab lawm. Kev mob kev nkeeg los kuv tso siab qhuav rau Vajtswv xwb ntag. Ib yam li cov nkauj peb hu hu nkauj ntawd. Tswv Yexus txoj kev hlub thiab Tswv Yexus txoj kev uas Tswv Yexus tuag saum ntoo khaub lig theej peb txhua leej txhua tus muaj nuj nqis tshaj nyiaj kub. I'd like to invite the worship team to come and sing the last several songs again. Kuv xav kom peb hu ib zaj nkauj xaus no. Vaj Lug Kub mas tseem ceeb kawg nkaus mas Tswv Yexus hlub peb kawg nkaus li na cov ntseeg sawv daws. Yexus hlub nej tshaj plaws li na. Ib yam li nyab thiab wb niaj hnub sib sau ntawv rau, txhua txhua hnub sawv ntxov ces wb sau ntawv rau ib tug rau ib tug. Wb sau ntawv mas kuv sau mas kuv sau mas kuv yim huab sau ntau mas kuv yim huab to taub tias Vajtswv hlub kuv npaum li cas, Yexus hlub kuv npaum li cas. Yexus hlub kuv npaum li cas? Yexus hlub nej npaum li cas? Yexus hlub Yexus cov tub npaum li cas? Yexus hlub Yexus cov ntxhais npaum li cas? Yexus hlub cov laus npaum li cas? Yexus hlub nej npaum li cas cov ntseeg sawv daws? Yexus hlub peb kawg nkaus li, peb lub hom phiaj, peb lub zeem muag tsis muaj Vajtswv na peb yuav ua cas cov ntseeg sawv daws? Es kom peb cia siab rau Vajtswv tiag tiag, es peb tawm plaws hauv lub qhov rooj no mus los peb tso siab qhuav rau Vajtswv tiag tiag. Es koj muaj kev nyuaj siab kev kub ntxhov los koj lub neej, koj txoj sia, koj lub siab ntawm no los koj tso siab qhuav rau Vajtswv tiag. Es peb hu zaj nkauj no tias kuv ntseeg Yexus, kuv dim lub txim. Peb ntseeg Yexus.